Чурапчы улууһун көҥүл тустууга федерацията республика аһаҕас турнирын Александр Федотов аатынан спорт комплексыгар ыытта. Күрэхтэһиини тэҥэ Чурапчы чулуу бөҕөстөрүн эмиэ чиэстээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжетка. Күрэх Ил Дархан дьаһалынан республика улуустарыгар, федерацияларга көҥүл тустууга улахан болҕомто ууран күүстээх турнирдары ыытарга дьаһалын чэрчитинэн ыытылынна. Бу күн Чурапчы улууһуттан көҥүл тустууга улахан көбүөргэ республика Россия чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээбит ааттаах-суоллаах тустууктарын чэстээтилэр, улахан спортан атаардылар. Улуус дьаһалтата хас биирдиилэргэр ымыр-саар сертификатын, оттон нэһилиэктэр убаһа сертификаттарын туттартаатылар. Биир дойдулаахтарбыт маннык биһитини чиэстээбиттэриттэн наһаа үөрдүбүт. Мин эрэ буолбакка эрэ бу миигин кытта тустууга сылдьыбыт өр кэмҥэ үлэлэспит бу уостанан табаарыстарым эмиэ үөрдүлэр. Күрэх биэс весовой категориянан ыытылынна. Манна барыта аҕыс бөҕөс кытынна. Республика биллэр тустууктара Виктор Рассадин, Ариан Тютрин курдук лидердэр кыттан түһүлгэни өссө ордук киэргэттилэр. Призовой фонда уопсайа 675 тыһыынча диэн. Ону таһынан спецприистэр бүгүн көрүлүнүлэр. Оннуттан бу барыта тэрилтэлэр көмөлөһөннөр бу бүгүҥҥү тэрээһин ыыттыбыт. Бастакы миэстэҕэ 5 тыһыынча туттарыллар, иккис миэстэҕэ 30 тыһыынча уонна икки үһүс миэстэҕэ 10 тыһыынча туттардыбыт. Мантан салгыы өссө даҕаны көҥүл тустууга күрэхтэр ыытыллан, спорт бу көрүҥүн сайыннарыыга үлэ-хамнас күүскэ ыытыллыаҕа. Онуоха улуус салалтата федерация былааннаах үлэни ыытар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.